Papagod kasi ginagawa kami. Nice, nice, nice. Nice Carl, nice Carl. Nice Carl. Dami sa 1,000. 1,000. Kaya ng ano sila? Kano lang? Abot lang. Kano nga ang mabot? Ay, sa vlog! Silent lang, silent. So guys, ang laki ng pista. Mahulog sana kayo. Ayan guys, dami ng tao. Bali mag-uumpisa na. Sino yung company card? Sana lit ng company card. What's up guys? Umpisa na ang laban. Magkano yung kakasa sa pista? Dado ka ha? So yun guys, umpisa na. Labas, labas, Carl. Arch Depensa. Nice, labas mo. Screen guard. Bigyan na, sus. Ay, nero. Counted, counted, 1-0. Counted, relax, relax guard. Depensa. Kuha kayo. Patay. Oh, lol. Angat, angat, angat. Nice one, Kurt. Relax lang, relax. Kukuha kayo, Paul. Kaya mo yan eh. Sus. Sabay, Carl. Good, bigay, bigay na. Angat na, angat. Okay lang yan, depensa lang, par. Carl, labas. O, sige, baba nyo. Carl, post Carl. Pag nasa yung maliit. Ayaw mo yung Kurt, oh. Bigay na, hagis mo kaagad. Eh, wala naman shot clock yun eh. Carl, kandas. Carl, depensa, Carl. Carl, di pa kagad Carl. Sa'yo yan. Kaya mo yan. 2-1 ba? 2-1. Dito. Sus, alanganin pa. Dito. Ay, bola. Good, good, good. Counted, counted. Walang trouble din, kakain. Or 3. Nice one. Nice, nice, nice. Okay lang yun. Wala yun. 5-4. 5-4. Shooter din to eh. Piso lang yun. Piso. Piso lang yun. Nice Carl, nice Carl. Sabay. Oh.
nga. Defense nga. Nice one! Nice! Tapin na ba? Sus, ayaw kamayin. Nice. Eh, patay tayo, wag mo na arte. Artihan. Tas kamay, Carl. Tas. Nice card. Shoot mo pa. Dikit ng konti, dikit. Sige, angat mo. Wala. Angat, Carl! Nice. This one. Ito lagi nagtudis. Yun, salaksak mo. Huwag niyo pahirapan yung laro mo. Carl, balik. Pagod ka. Balik, pwesto mo na, Carl. Oh. Okay, laro mo, Kurt. Sus, ano ba yan? Inaartihan mo, Kurt. Sige, okay lang. Sige, depensa lang. Eh, kung ano laro niyo, labas ko. Nice, Carl. Nice. Sige, okay lang yan. Mamamatay na si Kurt. Isa dyan, men. Nice! Labas na, Kurt, labas. ikaw na, Kurt! Bigay mo na, Carl. Ano na, Kurt? Bigay. Tatlo lang ata, dalawa mo lang sa inyo. Hindi, wala ka mag-timeout. Carl, Ash, pag libre ka na, wag mo na artihan. sure. Huwag ka na mag-jelly pro, ah. Angat mo, Carl. Angat na. Tingnan mo na, Van. Sige, depensa.
Grabe rin. Nice, nice, nice. Counted. Ay, wala. Parang yung Nice, Carl. Ah, pre. Counted, counted, counted. Siya lang pagdalin mo, Carl. Screen ka lang. Bigay mo muna. Tuhan. Pasok mo. Labas. Pakuha mo ng screen si Carl. Ban, makapagpahinga ka rin, Ban. Okay, laro mo lang, Kurt. Pakuha mo ng screen. Iwanan man ba? Ban, wanan ban. Wanan ban. Labas. Lapit, Carl! Coach, depensa. Wala na, mamamatay na siya. Bigay mo ka kay Ash. Bigay mo muna. Screen ka, Carl. Screen. Pagod na siya. Shush. Screen. Tapos switch. Sinong di pa pala siya. Lapit, lapit, lapit. Pangit kasi. Pangit! Wala. Filter din. Carl, Carl, dikit, dikit. Nice! So, what's up guys? So, tapos na yung laban. Talo. So yun guys, ayan si Carlo. Pagod na pagod. Ano, kaya pa? Sorry. Kaya pa? Sorry. Okay yan. Talo mga pusta nyo. May next time pa naman eh. Bawi na lang next time. So, ganun talaga yung laro. No excuses. Pag talo talaga. Bawi na lang next Wala, time. ginawa ko best ko. Wala talaga. At saka ano, napagod ka. Hinataw mo kasi ng hinataw eh. Pagod Wala ka eh. talaga. Dapat relax ka lang sa... Buti nga, nakascore pa eh. Relax ka lang. Pero gawin talaga. Eh, 21, 10 yung score. Stressing. Tambak. Baka sumalag din tayo sa 1v1. Kaya baka niya. May mga kawaray dyan, no? So, mag-like, subscribe na kayo. Alright, let's go.